Makgulong A Matala. Momamedi metsotso ke tsheletseng antle ka morao hora ya bo robonga. Ere o sengona lenanong leo le ratang haholo la Makgulong A Matala ke reng. Antle fela metsotso robonga le sekoto ka morao hora ya borobonga. Motho motle o senga letsatsi lena taba tsa ka dingata haholo. Ke kena ka hare ho lelapa la hao e le thabo fela o rekile koloi e ntjha ro lakalletsa katleho le mahlonolo. O bela hape o ntumella hore ka jeno ka ra lenaneo la Makgulong A Matala ke tle ke re ho wena lesea leo la hao le letle leo leo Modimo fileng lona ha le holele tlung ya thapelo. Metsotso le shome le metso robedi ka morao hora ya borobonga ke Sontaha bekeng ha o le ka koloing o ya mosebetsing tsamaya hantle. Ha o le ka taxing hona jwale o ya mosebetsing ke se ke itse ke a rapela mokganni wa ka e motle jara baeti bano hantle ke a leboha. Ere ke khutle mommamedi me ha ke khutla lentswe leo ke kopang ho fana ka lona ke lena. Ngwana Mosotho khalema Mosotho ye mo. Mosotho wa ko bue hle le Mosotho e mo. Ke fitile ka Rivali maobane. Ka fumana sepolesa se tletse ho tletse
sepolesa se etsa mosebetsi. Me ka bona banna ba bang ba babedi ba dikobo. Bana beso ba theohang ha bo rona Lesotho. Ka ema ka bitsa e mong wa bona a tla atamela. Ka re Moreso, ke ntate Thuso Motaung. A phamisa mahlo a re ke utlwa lentswe. Ke re banna ho etsahala jwang? Karabo ya hae a re o boima ntate. Boima ntate. Boima ntate. Tata. Ha ke le tjena ke a tsamaya. Empa ke na letho. Ke a kopa. Ke bela ke kopa hape ka jeno. Tloelang ho ya ho marangrang. Le koko se dithunya le re lona ha le tshabe maponesa. Le se le batla masole. Tloelang ho etsa ntho e jwalo hle. Ho wena ya ntseng a romela melaetsa e jwalo mona ho marangrang. Ngwana mme ke a o kopa. Tloela ho etsa seo. Wena ka buena o ko ikhalemela. Tloela ho bapala mane ho marangrang o phamisitse sethunya. O bua ka mo o buang ka teng. Re bakela mathata. Senya botle ba ngwana Mosotho. Le khotso eo rona re ileng ra e rutwa ke mothehi wa tjhaba sena sa Basotho. Ke a o kopa ka boikokobetso. Tloela ho bapalla. Tloela ho bapalla. Tloela ho bapalla ho marangrang. E tswa moo. Ke a leboha. Metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi ka morao hora ya boropong a kontumelle khara lenaneo le matla lena ke nke mabenke. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Wa tseba maobane mommameditsa ke utlwa monne mong wa ba tshireletso hare. Ho lokile ha nna bue jwalo hore ha re tshabe. Yena o sa batla masole. Ba se ba bile ba bua ka mo ba buang ka teng. Ka ho tella le ho nyatsa. Maobane monneno hana bua ditabeng. Ke mametse seyalemoya monnena wa tshireletso. Ha re jwale re tla ba batla ka le ka tsona kobo tseo tsa bona. Pelo ya ka ya otla jwalo ka ngwana Mosotho. Ka moo ke hlomphang kobo ena ka teng. Go ba le mohlang re neng re le mosebetsing wa moholo ka mane ka Imvelo. Re ne re itse kobo tse ntle. Kobo tsa rona Basotho. Itse a tjho jwalo. A re jwale re ba lata hona mane mekoting tlase mane mekoting. Ha ba lwane ka re ai. Ha o sale kore hey. Ke a kopa. Mosotho e motle. Ngwana Khotso. Ngwana Khotso ke a kopa. Ha o le ngwana Mosotho, bua le Mosotho e mong
mme fatshe o bue le yena gore hlompha naha le melao ya yona. A ke sa batla o bua ka nthwena, a ke sa batla o bua ka nthwena. Ke kopile ka etsa thapedi ka ba ka kopa le ka jeno kara lenaneo lena le leholo ke a kopa hlompha melao ya naha e nngwe. Ke a leboha. Metsotso e mashome a mabedi le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Mofokeng e motle ntate moruti Maine. Ho na le ntho e ileng ya fihla ho nna bosiung bo shweleng. Ha e fihla ya bua le nna metsotso le metsotswana. Hore hobane motho ha o mmolella nnete moruti a utlwa bohloko. Hobane nnete e hlaba hakana-kana. Hobane motho ha o mo jwetsa nnete, nnete e fetoha leqeba pelong ya hae. Hobane motho a sa batle ho bolellwa nnete, ke motho a sa batle ha o mo jwetsa nnete. Ka ipotsa ntate kare ebe Jesu ha na re yena kore ke nnete le bophelo na o na re jarisa morwalo o boima na morwalo no bitswa nnete hobane o ile a re ke nna tsela nnete le bophelo. Na Jesu o na re jarisa morwalo o boima o re hlolanna hobane motho a hlolwa ke nnete. Ke motho a mmolella nnete o mo jwetsa nnete o sa ikwana le kwana a utlwa bohloko bo sa tsweng madi. Ke motho a mmolella nnete moruti wa ka a o hloya le ho hloya. Ho etswa ke gore motho a o hloye, a o hloye, a o hloyele nnete. Hape morra modimo re mmitsa le mong fela re re ke yena morra modimo Jesu wa Nazareta. Na o na re jarisa boima mahetleng mo ha ne a re ke nna tsela nnete le bophelo. Wa utlwa mothenwa ha re nnete ha batle leshano ha batle maka ha batle leshano ha batle maka ha batle thetso ha batle kekeletso o bua ka nnete fela ha kenye ntho tse ding tse ngata. Ha qetile lentswe lena le latela bophelo nnete le bophelo. Na nnete ke bophelo na bophelo ke nnete na.
wa tswa hona jwale ka re nka mohula Maine ka mmeha mona e ka re nka mohula Dr. Maine ka mmeha mona na bophelo ke nnete na nnete ke bophelo na ha o tla utlwa mosadi ha bua re ha ke matle monna ya sena nnete nna a re ha ke matle monna ya sena nnete ha ke batle le ho mmona a re ha ke matle mohlankana ya sena nnete ha o sheba ka mona utlwe mohlankana utlwe ntate a re ha ke matle jwang mosadi ya sena nnete a re ha ke matle a re ha ke batle kgarebe sena nnete a re ha ke matle a re ha ke matle nna ngwanana Leshano ha ke matle nna ngwanana tletse maka a re ha ke matle utlwa monna a tjho jwalo a re ha ke matle ha metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi go leba goreng ya leshome o mametse lenaneo la Makgulong A Matala lenaneo le itsamaelang le leng fela ka hare ho mananeo lekgotleng la kgaso la Afrika Borwa ha ona lenaneo le leholo jwalo ka lena la Makgulong A Matala ke nnete hai ke nnete bo ke nnete Lesedi FM ke molelwa ke nnete Lesedi FM ke molelwa nnete na Jesu ona re jarisa joko ye boima ha bua ka nnete na Jesu ona re jarisa joko yo re hloleang ho e jara ha na bua ka nnete o ta utlwa ngwanana tshwarwa ke matle a re ha ke matle ta utlwa le mosadi ya tshwara ke matle le monna a bua jwalo a re mosadi ya Leshano ha ke morate ga re be Leshano ha ke thabele ho na le mongwe a reng re a qabana ka tlung bana mosadi ya ka o Leshano mosadi wa ka hana nnete ha re utlwane ka tlung hona jwale mosadi wa ka ke motho ya tletse maka o maka mosadi eno ke dulang le yena ngaina ke tsebe ke nke sefela kapa ke tle wena empa moya o leng ka mona ka phaposing ya kgaso wa ntsukutla e ka re nka tla ho wena e re ke hate ntho tsaka e re ke hate ntho tsaka ke tlole ke bone hore na ke a kena ho wena Moramaine a kontumelle hle le nna ko etele dumela moruti wa ka ke ho wena khotso e re ha itshotjena motho motle ke re o matla sona
e matla nnete banna na Jesu na re jarisa morwalo o boima hana kenya lentswe lena nnete o se fela sa ntsokotsa ha re matla sona ke bophelo ke nnete khotso mo mamedi ya motle dumela hle ngwaneso morenenga e re hanako e ema tjena ha o kontumelle ke nke mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM nnete mothemo nnete na Jesu banna o na re jarisa morwalo o matla na Jesu na re jarisa joko ye boima ka lentswe lena fela nnete lena le mfela ditlhakunyana fela tsennenyana fela kapa di kae banna tlhakunyana tse hlanonyana fela ebe di baka boima le bothata bo bokana nnete fela nnete a re ke nna tsela nnete le bophaka bua ntho tse ngata ha ka kenya ntho tse ngata o la ipuela fela re nnete ha qetile a feta mora modimo aka bua obane wa tseba hore nnete ya manqa ile nngwe nnete ha e tsamaye nnete ha e bapale madaisi nnete ha e bapale madaisi o hang nnete ha e bapale dikarete nnete ha e tjhofe dikarete hai nnete dula ile yona ha ino tjhofa karete nnete ha ino bapala madaisi nnete e tulela ile nngwe ile jwalo hape nnete ha e batle lesira nnete ha e batle lesira nnete ha e batle wa peswa ka masira nnete ha e batle wa parasutu nnete jwalo fela ke nnete e sa aparang la ile sutu nnete a e rweswe kepisi o keke wa rwesa nnete kepisi nnete a e rweswe kepisi ho hang nnete e batla hore e dule gona teng mono o keke wa e betsa ka kepisi wa etsa tjena wa re ke ena nnete wa e rwesa kepisi nnete e dula e le jwalo Leshano le batla o khabiswa Leshano le hloka le maoto Leshano le batla maoto Leshano le batla o khabiswa Leshano le batla maoto Leshano le batla melomo Leshano le batla maleme hore le tsebe o tsamaya Leshano le batla khore o hire batho ba tso tsamaisa leshano Leshano le batla robe le batho ba tso tsamaisa leshano la hao nnete ya ikemela fela aka botsa ka tlung botsa ngwanana wa mohlankana ya leshano botsa ngwanana ka mohlankana ya leshano mmotse o tla o jwetsa hore jo leshano la nyeo ai o tla ngwanana o tla ba opedi atla are o tla ba opedi atla tse kileng tsa kore butle tau mmotse mo botse ka mohlankana mmotse fela hore jo o tla o jwetsa a re nyeo leshano hle a re nyeo a ra a re ke a motshaba o leshano wa mpe o maka
ke abuti ya maka hampe ono o maka a re nna ke ile ka utlwana le yena jonna maka mo motse mohlankana ka ba motse a buti o motse ntate a re jo a re mosadi ya ka o Leshano a re yo e mosadi ya ka hana nnete a re ye mosadi ya ka o maka ho boima o tjena ke ka baka la hobane ha hona nnete bua le bontate industry ya di-taxi tla utlwa ba tla reng wena ba tla re ntate bothata bo boholo ka ra industry ena ha hona nnete ba tla ka nnete kena di masipaleng tsa rona o ile o bona ha batho ba tseka ditulo mme ba di tseka ka Leshano o ile o bona ha ba tseka ditulo ba di tseka ba sena nnete a ko kene fela mo bona rena o re ha o sheba mane o fumane setjhaba ile sono se hloka ditshebeletso se sena aba setjhaba se ipatlela ntho e lengwe fela ditshebeletso empa ka mona ka dikantorong ai ho matha tshele ho matha diqabang ho matha dipelaelo ho matha Leshano ho matha maka dikgang tsa mo ba sebetsang teng Mamedi o ngolletse kwano re ntate Motaunga wa tseba hore Afrika Borwa ka mo ile ntle ka teng itlhokela nnete fela a re itlhokela nnete fela re mosebetsi o mongata o motle o entswe nnete fela ha o ka tsamaya nnete fela yo ntate Thuso Motaunga nna ke ka mona ka ferry ena kgenga ke lekile ho bua le lona le ntate Maine bophelo ba ka bobima ka baka la Leshano monna yeo ke dulang le yena o Leshano hana nnete ke kopa dithapelo hle hore ke mpe ke fumane bodulo ke tswe ka hara Leshano leo ke phelang ka hara lona ke ka mona ka ferry ena ntate we wa bua ntho engwe e thata ke bala molaetsa wa bobedi hape wa ka molekane o nkutlwisitse bohloko ka leleme ntate o Leshano o bile Leshano le bohloko jwang ho mmaye ke dutse ka hara ditshele mo a dutseng teng o bua ka nna tsatsi le tjhabang le dikelang thabo ha iyo ka re Leshano ka bela hape ka fumana molaetsa o mong mona a re ntate Motaunga ntate wa ka nna ha o tsebe hore le mosebetsing hona le batho ba seng ba ntloile molekane wa ka kore ke bua ka mosadi wa ka o la bua Leshano ka nna makgowa ba tlila nteleka mosebetsing mosadi wa ka bua Leshano ka nna a letsetsa mosebetsing a nka mohala a letsetsa mosebetsing a bua Leshano a the modimo wa nthata Leshano leo la hae le tla wela ho lekgowa leo ke sebetsang le lona hantle lekgowa la mpitsa la re monna e ba le nnete mosadi o re motho wa Leshano o re letseditse mona hore na o etsa eng a kobe le nnete a se belief a ritsa lekgowa le tshojwalo o re mo ntate ke ne ke fufuletswe
ntate ai jwale leshano lena le ya makatsa morao tjena ha o re na Jesu o re jarisitse joko e bima le bua le ke batho ba baholo ba meriri e meputswa fumana motho a le moholo moriri o le moputswa o so o tshaba kama empa ai a le leshano e le ntate a sena nnete ho so hana moriri ona o le moputswa e le flouru hodima hlooho mona o so hana jo oh ay bo hallelujah Minati
fonne haholo ntate ke a leboa ka matla hao ke matlafetse hobane ke matlana le nnete ntate Thuso. I'm 23 years of age ke supporta boyfriend ngwanaka 23 years o so supporta mohlankana yay Joe Kennerky 23 a re ha Leshano o re ho nna o thotse mosebetsi ebe ke tla mo pompa ka tšhelete o batla tšhelete ya transporoto ke tla reka diaparo ke mo lokise ke re a tsamaye a thole Leshano ke mo tshwere ka Leshano lena la hae ntate Mtaung ha ke tlamebe ke supporta mme ke supporta mohlankana 23 years ke ngwanana o tsholla re ke badile ntate empa ke supporta mohlankana o Leshano ona jwale ke ra mamele lenaneo lena o baleile shisa mateki mntanam di tla tjhesa diteki a ke bua mona khara lenaneo la Makgulong A Matala ha o bue nna khara lenaneo lena ho bua ya theohang lehodimong ke a o jwetsa ntate Mtaung wa bua ntho e kakang ntate Mtaung ka jeno ha hona moo bana ba ka ba dulang teng ke Leshano ntate a ntsare o rekile ntlo ntlo yena ke ya rona ke ya mme ke tshaba o bala ntate o sa ile o sa le mabitleng ai mone o ile a rena mo re dulang teng ntate a sebetsa mosebetsi o motle jwang o no bile o fana le ka medical aid o no bile o fana le ka hore ba ka rekelwa matlo ha ona mo re dulang ke Leshano la ke ane man ha ke ba le ntho jo ntate Mtaung nna ngwaneso Leshano a thetsa batswadi ba ngwaneso a thetsa batswadi a ja tšhelete ya mme ka sekgo mme ha sokole e jwe ke ngwaneso a ikadima ka maka a kadima tšhelete ya mme ka ntate Mtaung hobaneng ka jeno modimo itse o bue ka Leshano na Jesu na re jarisa boima hle batho na Jesu na re jarisa sefapano se boima motho motle ke ne ke re ke nka maine be tshwantse be khale ke qadile le maine jwale ha e sa le ho duma fela ho duma e re ke moleke hape mo fokeng hle monna Dr. Maine ntate Mtaung ha o so le teng ngwana mme ke a leboa ere a tsa batla lo bua ditaba ka kata o dimatlo go ra ke a leshome ngwana chief hle ntate Mtaung o tshwere sehloho se hlokolosi haleluya fela hanke ke totobale o seng hona hore o boetse hape o ntsukuditse ka tsela e kgethehileng mofokeng ngwana chief ke na le ho ipotsa hore mai bakamela hana bina sefela sereng sai Jesu mpone ha ke kgathetse Maine ntate Mtaung hona ne momamedi ya reng ke kgathetse ntate mme ke bona mekgahlelo e mmedi kapa ke bona mefuta e mmedi ya batho e reng ke kgathetse Maine fela sena ke tsebe ke tshwanetse nke ke bue le mai bakamela ore a ka hlakise tate Mtaung ke a leka ho atamelana le o lena ke a leka askis Maine fela sena sere o mpone ha ke kgathetse ke lapile ke nyahame pelo ntate Mtaung mona felle
o ntukiseditse selallo kakata maine hle mokete o moholo jwale qetellong mongodi wa felasene hore ha ke tloha mona ke tsamaya maine nkeke ka arohana le wena yo hohle ho phele le ho shehaka Jesu ke tlanne ke be le wena ntate Motaung mokgahlelo wa pele o reng ke kgathetse ke mokgahlelo o ebang o utlwisitse bohloko ke Leshano o batlile nnete a e tsoma ho motho a ska ba e fumana kakata batlile kobo e bitswang nnete a ska ba e apesa aya ntate Motaung o batlile sekgele se ka mo tshireletsang sa letsatsi a fumana Leshano a batla jase ya pula ha pula dina hore a tlampa e tshireletse e le jase ya nnete a ska ba e fumana mokgahlelo wa pele o batlile dijo tsa nnete wa fetswa Leshano ke mokgahlelo wa pele o batlang ho kupwa ka nnete o kupwa ka Leshano ntate Motaung dumellana le nna ho na le dikako tse seng tsa nnete le dikako tsa Leshano haleluya dumellana le nna ntate Motaung hore ho na le ho suma ho seng ha nnete le ho suma ha Leshano empa o seng hona hape ho na le mokgahlelo o mong le wena o ntse o re ke kgathetse mokgahlelo o sena nnete mofuta o sesang ka hara Leshano o na le mofuta o jwalo ko wena o reng ke kgathetse ke le buile Leshano ke lemaditse batho ba bang haleluya empa ka ho fetisisa ntate Motaung taba ya nnete ha se ho e bua empa nnete ke ho e phela kakata phuka na le batho ba sa pheleng nnete bophelo ba bona ntate Motaung ho ya hodimo ho ya fatshe ka mahlakoreng ha bona nnete Dr. nnete re tshwanetse re e phele o na le letsatsi le leng ke le Mpumalanga ke se ke re pjang le lori ntate Motaung e nehlile se batla e le mantsiboya ka morao ka mona ho entswe setshwantsho sa tau maine re ko bolelle ke mana ile ngatla pele kelellong ya ka ntate ke ntate Thuso Motaung maine mane ka sala morao ke bonisitse mabone jwale ke a e atamela ho na le ditlhaku tse nhulang ho na le thapo e nkatametsang lori ka ena ke hopotse ke tshwanetse ke siya sekgeo ho latela melao ya bokganni o etsang jwa a ke re ke a bona ka morao ho ngotswe empa ho na le tau e beuweng ho beuwe sebata ho bona ka moetso wa sona hore ntate Motaung ka nnete ha e ka ya lokolo ha e ka ya kgaola ha e ka ya tlola terata ha hona letho ka pele ho yona ke shebile naro wa yona ntate Motaung bile le lelelo wa yona le parapaleng jwale mantswe ke yana a ile na hlola pelo ya ka a mphephetsa o fihla ke re qika hara Nelspruit ka morao ngotse mantswe yana ke a pomoka ka Sesotho nnete e jwalo ka tau ha e hloke o itshireletse maine e lokolle tla itwanela maine ke kopa ke phethe mantswe ana na ngotswe ka puo ya Senyesemane nnete e jwalo ka tau ha e hloke o itshireletse e lokolle e tla itwanela ke tsebe na ke bua le mananeong la Makgulong nnete e jwalo ka tau ska ba e sireletsa e lokolle e tla itwanela ntate Motaung nnete e tseba ho itwanela wa tsamaya jwale maina Leshano le ha le ka phahama nnete e tseba ho itwanela Dr. maine na le momamedi ke tshwanetse ho bolella ska ba wa ikgella fatshe wa bokotsa batho ka nnete ntate Motaung o buile mantswe a maholo wa nnete ha e batle e eketswe ke kopa ke ene hona moo nakonyana nnete ha e haelle nnete e felletse
tlhatse ntate Motaung ha hloke o tlhatsa Hallelujah. feletse nnete e lokolle e tla itwanela na le momamedi ke tshwanetse mo bolela o lile ka nako e telele lokolla nnete ke wa phela maemong a jwalo lokolla nnete lwane ntate Motaung ha o ka e lokolla nnete ya itwanela. Hallelujah. Ka sala morao lori ena Yeah, maine. ka ba ka bona e ka mokganni wa fola ore e skaba ke leka ho etsa ho hong ho sa nepahala Hey. yare ha ya tametse hona le tulo mo sala mafura teng Ya moruti wa. yare ha kgeloha ke ntse ke hula ke ntho e kututsang pelong yaka ke hula ke ntho ke kopanta te Motaung ke bue ka puo ya mmaene ho na le searchlight e tse kututsa ka ba pelo ya moruti maine Batho. yare ha ke fapohela a gata o emisa koloi jwale ke ne ke tsamaya ka yane o e tsebang yeo dinomoro plata di reng ke ka tumelo Hallelujah. fela a phakisa elello gore ha ba nomoro plata e tshotjeng Oh yeah. ho bolela motho enwa e ka nna ya ba ke moruti Ya hle maine. mme ntate Motaung e le monna mosweu wa mo Afrikanere ha ke theoha ka bua le yena ka mo utlwa gore o bua puo ya Afrikaans Waria man. ya ba se ke kgeloga le nna gore ke tsebe o amogelela Wa bua se Afrikaans. obane ntate Nelson Mandela o ile wa re ha o ka bua puo ya motho bua le pelo ya hae Hallelujah. ka Hallelujah. mo atamela ka bua le yena ha re ho nna ha ke bua le nna ke re ko setse morao ka baka la mantswe a ka morao mantswe ana a khutse pelo yaka Maine e man. re ko bolelle ntate Motaung a mpotsa gore na ke moruti ka re ke moruti Yeah. ntate Motaung ka bona monna mosweu dikeledi di theoha mahlong a hae a re ho nna ke lahlehetswe ke lelapa ka baka la ho hloka nnete Maine man ehle. mosadi wa ka o ile bana bao ke na le bona mpho ya modimo a mphileng yona ha ile mane ke bile monna ya hloka nnete ke ne ke na le molekane ya ntlhokomelang modimo a mphile palisa e sa tshwaneng le dipalesa tse ding ntate Motaung ka mo tshwara ka matsoho ka re ke kopa ke etse thapelo ha ke na gauta le silivera empa nka rapela le wena ntate Motaung a re ke re ye mansong a hona lelane obane ha o tloha gore morena Jesu ha bolella Thomas o re yena Thomas mamela hantle ke nna tsela le nnete le bophelo le ha Thomas a botsa morena ha re tsebe moya tsela ha re tsebe Yes. re ka tseba jwa momamedi gore moruti maine le ntate Motaung le ho kae re ya fankgedi ya Johanne Kgaolo ke 14 morena Jesu ha arabela Thomas ke nna tsela le nnete jwale potso ya hao ke ena ntate Motaung Ya moruti. morena o na re jarisa joko Nna ne re jara joko na. ne re tlotla hula jwalo ka dipholo Hey. ha o motho morena ke ena tsela le nnete ntate Motaung a ke re emise o Johanne re be efankgeding re be epistolong obane o buile ka lerato o buile ka nnete haholo mme ha ka ba bua ka nnete a shebile lehlakore le leng fela o ile ba bua le barapedi a ntse a bua ka nnete ntate Motaung ho na le batho ba senang nnete Maine. ha re na ho e loba ha re na ho e tlohela Hey. le lona le batho Yes. na le batho ba nnete seng kobo ya bona Hallelujah. na le batho ba thabiswang ke ba ka ba bua leshano Hallelujah. o na le batho bao ho phela ha bona ha se nnete
empa ke Leshano. ntate Maina hanyane fela ke kopa hanyane metsotso le 12 ka mora hora ya 10 o twisitse pelo ya ka bohloko o re monnenwa wa lekgowa e o nong o bua le yena Afrikaans o bua puo ya hae o re menier ho yena o re ho wena monna mantswe yana leng ka morao mona a o abadile loring yena a bua le nna ka nako tsohle a ke sana lelapa ka baka la Leshano kore a kompolele me ka nako eo a neng a theola meokgo ho ile ha ba jwang ho wena ha o bolella nnete di tloa fela fatsana hobane ke hlokile nnete ha ke sana lelapa le bana ba tsamaile mosadi o tsamaile ho ile wa reng pelong ya hao Maine Ntate Motau pelo ya ka ene hlajilwe. hallelujah Ha ke utlwa a bua ka tsela e jwalo. hallelujah Empa ka leboha Modimo hore mmutlwa ona o hlabile pelo ya hae. O thusitse hore a bone nnete. hallelujah Empa jwale e tla ka theko e boima man. Ai price ya yona. ibuima E boima. theko ya nnete ibuima Maine Momamedi ska ba batla ho patala hore nnete o e tsebe. amane Theko ya yona e boima. hai mofuke Ntate Motau nka mo utlwa ha bua le nna matsoho ya phuthumela. efemane A qeta ho tlohela setrebere a mfara ka matsoho. Ka utlwa matsoho a nang le boikwahlano. Ka utlwa matsoho a reng ka patala theko e thata. aya Ka patala ha boima. Mosadi wa dilemo tse 15 ke dula le. oh shit Shano la ho tlosa pelaka. A re hona pastor ek fry was a belief. gaskisma That's for me. aya Ka rapela le ena ponse. au Maine Ntate Motau Leshano le a o patadisa. o a patala Momamedi pelo o patala se ba nnete. hallelujah Pelo le fa se ba nnete. hallelujah Pele ntho di o hlahela se ba nnete. hallelujah Ntate Motau lena ke ya mang a mananeo. ai A o nkekeng ka lebala bophelo ba ka bohle. Maine Ke a tseba re ntse re atamela boqheku. Mohlang re se re le sase le wena. Maine Re tla nne re bue Makgulong A Matala. yes Ntate Motau Morena Jesu bolella morutuwa hore mamela hantle Thomas ke nna tsela le nnete le bophelo. Jwale pelo ya ka se hloleha haholo bakeng lena. Ntate Motau ha o bala hona efankgeding ya Johanne kgaolong ya 8 temana ke 32 ke leka ho eketsa lebelo ke tsamaye ka lebelo. Ntate Motau Morena Jesu re le tla tseba nnete nnete tla le lokolla. Utlwa na hore Ntate Motau verse 32 le chapter 856 Morena Jesu ha le ka tseba nnete ya ho lokolla. Ntate Motau re nke ke kene ka hara marato. Ke kene ka hara marato o ntso mmona. O bona hore mona ashi ha hona motho. O ntso mmona. Ke tsapa ntse ke na le wena Ntate Motau o ntso mmona. ta Maine ke na le we Motho ena wa mmona wa mo utlwa le ha bua. yes Di bewa fatshe ke motho wa ditshepiso fela. au Bua fela ha etse. ai Bua ntho tse kgolo empa ha phethisi. mamela Maine ema mo metsotso e 16 ka morao ra 10 ntate Motau ke le hloka ke mo hloka lebitso nna monna wa ka Leshano la hae le o tla pelo Lona we. re ile ra dula mmoho mokhukhung a re o rekile ntlo toropong jwale o ntsa o sebetsa bosiu ke ne ke pheha ke mo etsetsa mofa hore a tsamaye a ile o sebetsa
a re magwa ano ha so tswe ka mono ka tlong ka nako re dula mokukung o re magwa ano a itse ka mora kgwedi tse tsheletseng a tswa o rekile ntlo a se Leshano ke thabile ke sa pay ke pheha parlamente ke be ke lo pheha church office a re ke pheha ngwanena wa motho a usi a re ntwe ke neng ke pheha ntate a re ha ke pheha jwale a re tsatsile leng kare a gore ke sale monneno wa morao abana o sebetsa bosiu ke mo phetse dijo tse monate a tswa ha ke monneno ha sebetse teng hape ha mamang ntate ke mosile le Leshano leno la hae ha ke batle le ho mmona wena le ntate maine ke a le tshaba le butsi qeba la ka la o dula mekhukung ke phela motho ke mo phela up and down ke mo phela left ke mo phela center ke mo phela right a re o rekile ntlo ka toropong Welcome a thole Leshano ntate motang o katang ka molaetsa ona mathela dikepeng la makgolo a gobedi mashome a seletseng a na le metso mehlano e re ha o ya ho yona 865 re tlo ema ho 17 chapter 17 re shebe verse 17 ntate motang ha o ya ho yona ke ho yona moruti maine bona morana Jesu o bile le barutuwa ba hae mme ba bona nnete ba utlwa nnete nakong ya ho tloha hae lefatshe kapelo ya hae ya boprista hae rapela temana ya 17 o bua mantswe yana o re o ba halaletse ka nnete ya hao lentswe la hao ke nnete ntate motawa re ka halaletswa ka nnete ra halaletswa ntate motaung ka nnete yohle dipelo tsa rona di ka tsa hlala nnete ra bua nnete ra etsa nnete ha tloha morana Jesu hore ho na le ntho e ke e tshabang ke Leshano ha ke batle ba wele marong a Leshano ke batle ba ithatele ka tepo ya Leshano empa ke batla nnete ntate motawa ke re buele mme hore o ntsa jwale le o pheha na sa pheha ka experience hai o re nthwana e pheha maine jwale a sa tswaka ntate motaung dirisepe tsa soka ba di pheha hobane pelo e thabile a tswa ka my kishanofo a qetile a bala tswa ka my kakakuki e re ha qetile a ba tswa ka my rumba e re ha qetile a ba tswa ka the ribs and rompo roti ai wena ntate motaung wanke ka hunso ho hlafuna fela jale a sihlela empa bosiu wa theoela o ya theoela o lo sebeletsa ntlo tropo ai ntate motaung e re ke ska ba ka rerang ke bue fela metsotswana mashome a mararo mo mamedi lenaneo lena le kututsa pelo ya momamedi e mong le e mong ya ha re ke re lo ipatla pelo patala theko e bui ya mat wa bona mosebetsing o ntso phela ka Leshano jwalo eyo o ska ba patala ka lengolo la dismissal ya wa bona na o duba batho ka tsela e jwalo bona ska patala e re ntate motaung ke bua hape le mme oh shame ska ba patala ha bohloko ba ntate motaung mela o phela ntho e seng yona phela ntho e seng yona ke mosadi wa mabaka ema yena o kgona ntate motaung ho le ka ntle o tla ba tse tshweu le seeta o tle se sesweng bolelle monna re ke santsane ke ya sebokeng se itseng a di phuthuloha ba re phela nakong ya social media moruti maine a go tšhakele ka mona dintho di serile ka hara marangrang
Chaka. Ntate Motaung dintho di se di pepesitswe motho bo so sa tsebe na o reng ba le ke moruti fela ntho tsena motho bo kwane fono a ntho tsena di matla motho ba ka ba pata le tsona go be le nnete man re ke bua le batswadi ha le be le nnete ho bana ba rona amen re be le nnete re hlokomele bana ba rona ka tshwanelo ha ke bolela ho tetesa ke bua ka re ba rute bophelo ka tsela e nepahetseng ntate Motaung Morena Jesu ha ba rapella ba rutwa ba hae hore morena ke ba rapella hore ka ra dintho tsohle o ba halaletse ka nnete ntate Motaung ha re phetela nanole ke mantswe a matla o ba halaletse ka nnete ntate Maine e re ke kgola re tla kwala kae fela ke a tseba hore o tswe nna wa ka ntate Motaung le moruti Maine le nna ke mofokeng jwalo ka Maine ke mofokeng wa habo tsatsi le leng ke tla kopana le yena kerekeng ya hae ke tlo etela kerekeng ya hae ke tlo mo qoqela taba ena ke kopang hore o tlo e bale o ile a re ke nese dilemo tse 15 a sebetsa night duty a re ke extra e bitswang ke extra o sebetsa extra ke overtime jwale ba mo kopa hore e be yena a sebetsa night duty hobane o specializer ka o pepisa dilemo 15 ya ba ho fihlela tsatsi le leng motho e mong eo ke sa mo tsebeng a re monna nako nngwe o lokela hore ha mosadi ha ya mosebetsing o ko o mo feletso shoba dinokwane di ngata ya ba o ntshiya ke le jwalo ka sala mosadi morao ka mora le motsele 15 jwetsa mofokeng mono hore mosadi wa ka ona sa sebetse night duty o na sa pepisi jwalo kana re ke specialist sa o pepisi o na sa pepisa kae ka ntate Motaung dilemo tse 15 ke tswile ho yena jwalo ka mofokeng hobane bafokeng ba ithata o ngotse jwalo hore bafokeng ba ithata ke tsamaile ka mosia le yona ntlo eno hore ana tswele pele ka o pepisa bosiu a ke tsebe na e be ke bapsi kapa ke mangana pina ene re mofokeng ha sa sebetsa wa boulela ona sebetsa ha masepala ke kori moraba ke ntate kori moraba ntate Motaung e ba lalo bafokeng bana le poulela empa e re ke tshware taba ke ena kakata le motsedi 15 phela ka Leshano ntate Motaung ke kopa re ska ba ra okula ska ba ra okula ho nsona le maqe ba ntsa le matjha ona jwalo moruti Maine hona le maqe ba ntsa le matjha hona le a sa fa kena lenyalo ntate Motaung ya ba bolili bololo ha di phuthuloha na le bana ba babedi ntate na le bona ho kae Maine man ho kena lenyalo le ngwana motho jale ha o fiaka kwana o makala ha se bona ditshwantsho mona hore ha e ka motho wa ka o na nyala a tseba ke pain e jwalo ntate Motaung ha o ka be a sekale Maine o keke wa kgona le go fumana boima ba yona hobane e di ya sekama ke tsebe ke re buang yena re tlo rapela momamedi a go kena official page ya rona ke kopa fela ya lemetseng yes a re mo ke kopa fela ya lemetseng ka jeno ntate Motaung re casualty le wena re a udimo le class ke kopa banne ba kene hona jwale momamedi a go re bolelle bohloko ba hao ka nna ba ke thuso ya hao ka jeno ka nna ba ke mohlang o lokiswang ke kopa fela ya nang le maqima na le a re ntwela ke a kgale ntate Motaung nna le ona ha le fela ke laela mai bakamela hore a ntetse semahana ntate Motaung ho na le maqima a ntsa le matjha
Mole a re moruti maine ntate Motau. Ba nna no le na dikhile. Yes, sir. Ke na le maqeba a matjha. Yeah. Ke le maditswe ke batho. Ah. Ke le maditswe ke motho yo ke mo ratang. Na le mo le maditswe ke bana babo. Yes, sir. Ntate Motau ya mo otla black tax wana motho a ska tseba etseng. O re le ka utsiba ka mona ha utsiba le yena o na le bophelo ba hae o na le dikoloto tsa hae. Ha ke a kgona ba thusa ke le ka ntonyana fela 20 rand. Sela se hlabi le ha ka toloka hlalosa hore bana ba suki imetswe kgweding ena. Le ba tswa ke bana ba ke ba ye re bua le yena Ntate Motau ke kopa ore ha na ko re a tamela go kwana re etsa thapelo empa hona le maqeba ho ka nka le monka ba babedi hona le maqeba ke a bona ba ntse ba kena Ntate Motau Facebook page ya rona ba ntse ba kena ba latella ye mong ke bona fela o motse fela pelo e tshakile Ao maine. o bona maqeba Yeah. ka baka la Leshano Ntate Motau o phela dilemo tse 3 o phela ka maka Yo. ka Leshano Ntate Motau ke re rapelele mo mamedi wa tsebelletso ya Ntate moruti maine. Mo mamedi mong o re. Ntate Motau mo ke leng teng ke a thothomela. Go Hobaneng modimo a ile a beha ntate maine ka mora lori ena hore a bone mantswe yana. yo Hobaneng modimo tsatsi leo a ile a mo beha. Wa tshoning mo mamedi ko arabe o na batlile hore a tlo re fa ona ka jeng. Modimo la mo beha ka mora lori ena a mo fa sebaka sa hore a rapelle lekgowa lena hore ka thapelo yeo ya tsatsi le e tsebe thapelo e tlang ho fodisa leqeba. oh ntate oh morena Rapela moruti maine ke kgutlo. ntate ka lebitso la morena Jesu re maqeba re le maditswe ba ka o fetisisa hona le ba le maditseng baba re ba hlaisa hape ho wena ntate re tlamelle ka nnete Oh Lord. re sitse ka nnete modimo wa rona o keke wa re tlohella maemong ana Hallelujah. re thuse le hore re rute bana ba rona nnete Hallelujah. morena Jesu re a amohela Amen. jalo ka morena le mopholosi wa rona Hey. mme re phela nnete mo tloha hona jwale re tlo ipolela ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen Mofokeng. ntate Motau ke na le kgano e reng re tshwanetse re kerebele lenaneo la maipolelo momamedi a se ka ba hlahisa bitso la hae a bohle a fole mme ke leboha ntate modimo ka bophelo ba hao mme mantswe nka ka buang ke yana menyabuketso ya hao ya bonahala Sho. Hai. diqitsa hao di a utlwahala Moruti wa ka re a leboha. tswela pele ntate Motau modimo a o boloke le lelapa la hao mme ka se modimo a o fileng sona sebeletsa morena ka sona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Nna ha ke tsebe moruti wa ka leleme la ka le rarahane. Ho na le Ntate ntho Motau. o le kunutu le le ho hai leo le hodimo le le beileng ho wena. Le Ntate tsatsi Motau. le leng le kunutu lena le tla hlahela hona mona ka rananeo la Makgulong A Matala. ntate Motau Tsela yeo fa momamedi lenaneo lena, tsela yeo o behang lenaneo lena. ke kokobetsa ntate wa ka Moruti maine monna ha ke tsebe ke reng ho wena modimo. ke a kokobela ntate Empa ke ya mantsweng ana pele o lahla mahala. Mamela mona mo le mo mamedi. no E etsa jwang tau a etsa jwang? ntate Motau ya rora Jwalo ka ha mana ha no bala ba itse nnete taung ho jwang. jwalo ka tau ha e hloke ho itshireletsa
Lelokolle. e jwalo ka Lelokolle le tla itwanela. e tla itwanela Jwalo ka tau nnete. ha e hloke O e sireletse. hobane e tshwana le tau. Ntate Motau ya itwanela. Ntate Maine ke a leboha modimo ke eo. A re fe modimo sebaka e tsa mosebetsi. ya tsama Dr. Maine man momamedi e motle ke fella mona